Cette vidéo est sponsorisée par ESUF SRL, votre boutique de vente de matériel informatique et électronique située en face de l'entrée du marché de Oscar Yar. Kai! Wuni kɛɛma. Laafɩ. Yãmb yie? Ai, n da yɩ poorẽ wã na tɩ nog n bẽngã yiib yaa. Ka yaa wa paasi. Wa paasi. Madame, n dat n na n maanam lame yo. M tarame ligdi. Ya vẽenega n ka same. Fẽ maanam lame yo be. Ah, eh, yãmb yaa sãan la. Yãmb yiis tɩ zẽng n wa ka. Na maanam lame yo. Ligrã be yɩta. Ka rẽ yaa bas tɩ m na n taa n goma ne m zaka sab yaa a sẽn wa n yeta saba na tɩ togsa lame yaa n kosa sore la m yaool n waabo n pa ne maas mam bɩ ka wa lamg beene yaa tɩ m taa n gomd ade ka ne ade ro yira la n tʋnna wɛ tɩ m taa n gom ne zaka sab la m waabo. La fo ka na n koosda? Ayo, n pa n kaoose lamg maasem wa ba tɩ m waabo. Ãnda kell n yaa ka sõ ãnda n kẽng la le wã da kaoose wãme madame. Wʋmame pa na n kaoos ye. Adem tarame ligdi na n yaa mang n tɩɩga tẽngre. Wow. Non. Ça va. Ad yaa yũ-toog yel-soalmã. Ya me maane. Wala mam sɩga tɩɩga tẽngr taane. A yel maan tara tɩ m maanam la a yao. Maan bõe la a yao? Mam me ka tara gom-biisã võor menga. A be yɛ? Ada tɩɩga tẽngr ka. A ra n ket n yaa be. Mam yet m naoor togsa zak sab la. Ya baala. A saada a ligd biineg la. Yaa tɩ m wa. Siidu. Burema. Waika. Asambe. Ya nogo. N boole wã yaa nin-yoogã yen be poorẽ wã ka tɩ gomdã wã pagã tɩ rat na maanam la yo sã ka wa tɩ tog n wilga. Dak na maan la yo. Garka yõ tẽn-kãngã ye. Subhanallah. Dak na maan la yo wãn wãna. Asambe, na tɩ ges wa. A be tɩɩgã wã. Yãmb ne tõnd sẽn taoɔ bala wɛ. Tõnd tara la ningr bala. Ka tar yɛl sẽn gom wa. Tẽngã ka woto dɛ. Non, la rãn t'a dẽng n sʋka ges yaa sɩngame tɩ bõe meng. Ka tar sokr ye, ra tar ka tar sokr ye. Tɩ ra tɩ n daame. Yaa noaala. Yẽ la bɛ. Maag n yĩmame, maag n yĩme. Yaa bõe? Yaa bõe? Burɛɛmã M boola yãmb ka be. Fo ka beegã ye. M boola yãmb. Fo yɛla pagã tɩ bõe? Yãmb me rata pagã la maam n dengdɛ. Mam yɛla maag n yĩnga. N ke sʋʋba maag n yĩnga, yãmb fɩ maag n yĩnga. Yaa bõe? Nin-sõng fa yɩ yɛɛne. Pa wʋm tãnga. Pa wʋm tẽngã. Tɩ wa yaa pa bõn la yãmb na n yika n wa rat pagã n yao la y maane. Ya foo la sɩda la a pa tog foo la. A yam ke sʋʋba. Ned kada yaa. Aye, mam yɛla yãmb tɩ yãmb fee maag n yĩnga. Maag n yĩng ba tɩ na n zemsem. Nin-sõngo. N yeelame tɩ yaa ka la yaood n maanne. M tarame ligdi. Koosã n bẽng yʋnd tãabo bẽng wʋma rãnna. M dat n maanam lam yao n pa tɩ nonglã ye. Ade piim ligdi. Ayo, tõnd ka tɩ yãmb ligdã yẽnde. Ay, ya sõma. Ke sʋʋba yãmb fee maag yĩng bala m na n sõsa ne minit a yiib bala wala n bãng yẽ ne yal yao ya foto wã. Ka mi ya bõe la tik wã dɩka n dat n taoore. Tɩ yãmb yi moogã wã waka tɩ yaa gɩla sẽn ka pagla yãmb data. Yãmb mim tɩ yaa ned pag bɩ? Ha? N tara m ligdi n tʋʋgẽ. Ka ka la sẽn yaood la maan noog wa. Aye, ka kaano wa. Yãmb pa ne taoorã. Wala taoorã wa yãmb sã n ta be b kell n pida be wʋsgo. Paaba. B pida beene. Yãmb baood yãmb data sab yãk yaa zẽega yaa sablga yaa miigu b fãa pida be. Aba. Fo tɩ n kell n yo ligd n kell n maan. Bɛd ne bõonse. Fo tɩ n maan la a ay yãmb sã yãmb fee ta be bal wa tɩ yãmb na n paam n maan. Fo ka belgd maam. Aye. Fa yaa sʋɩ tɩ yẽ na n yi wa sẽn da loodã ka tara kɛgb wa sẽn da loodã ka. Pa tar piig la. Ayem ke suba. Aye, ma yem ke suba. Ma yem. Wa tɩ mam Aye, ma yem. kʋbaaga wata yaa bilfu. Wala yãmb sã n sem ne wee sã n ta taoorã wɛ. Wala yãmb paam ne yãmb data saba be yãk tɩ goam pa be be. La m yaooda ligdã ka la m kẽng be. Aye, kẽngã tɩ la tɩ yaoog fãa be ned n be be n dees ligde. M maan kẽng tɩ sã n yɩ sõma dɛ na n gãanda ka yʋngã n le yik n tɩg n maane la m le gãan ka le yik n tɩ maan la m yaal n kule. Aye, yãmb sã n kẽng bala. Mam pa nong rõka ra ye. Aye, a ka nin-sõng wɛ. Maam wa n demdã mam pagã bala mam kʋʋd lame. A ka nin-sõng ye. Ro-kãngã yaa woto wã a zabra yaa. M ka tar bara ne m pʋgẽ pa n demdã mam pagã wɛ tẽn-kãngã maam n kʋʋd m sɛka vɩɩmã zãnga. Ke suuga. A zuga yaa wã me ka wʋm tẽngã Aye, ka wʋm tẽngã. Ka tɩ ninga ba yaa noorã yɛla. Aye, aye, maani suugre burɛɛmã bas. A zuga yaa tɩ wala. nonga bãmba. Ke suuga. Ana dat fo nong loge tãmpĩirã loge loge b ra baas. Ay, wa zoe kẽng dao tɩ ka neb na n saame. Sɩɩdo fo ninga bãng tɩ fo tokra. Ge mam da ka gom ne yãmb sɩda. Tõnda na n kʋʋ pa ta ye. Yãmb mim tɩ raoog ka normal le. A yɛma ka ta wa. A yɛsa menga. Mam da yeela yãmb yaa d maaga yĩng yaa n sõs ne n ges yaa n bãng ned meng yal yeela. E zĩ wã miirã tar yelle mam sẽn da wat woong la ningẽ wã mam da rẽnd na n kell n koɛɛlem tɩ ned ka reemd ne mam pagã tẽn-kãngã n ka ki ye. Tɩ yaa la n lebg yelle tõnd kʋʋda ka ra tɩ be tɩ bõn tẽng ned kʋ ned mika ned meng yaa yik yaa yalem. A wa n dom paga. Tõnd na da yaas yõ migrã wãn ka tɩ wã sãn kɛ yaa wala tɩ tõnd n kʋ pa wʋm tẽng biiga. Wãna sõng. Sã n ninga yãmb sã n ka mi maaga yĩng bala yaa woto wã n pãba nina bala mik ay yaa tẽn-bende. Zũnogã yaa fo sẽn zĩnd yamã wã sãn ka rẽ wã ra kiim bala. Zuo noogã meng. Rog n faa pende. This man.